Bocah, ayo berangkat sholat Id. Eh, Mon, mana lagi tuh bocah? Bebe, si Sobri, Be. Umi, Kenapa sih? banget sih. Bang Sobri ngompol, Be. Hah? Ngompol? Ih, ngoni-ngoni aja lu, ih. Apa, Bi? Lu ngompol? Iya, Nyak. Tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, takbirannya jadi luar kampung doang. Mumpung kagak ada nyonye, kita keliling kampung sebelah. Nih, pohon dia pakai baju lebaran buat besok. Ah, siapa tahu aja ketemu ame juragan jengkol. Jangan kesini dong, Mi, nyemprotnya ya. Dia maunya ke mulut pohon. Tata ikut. Boleh kok ikut. Asal pohon yang dorong gerobaknya. Iya. Baru mau seneng-seneng, udah deh soro-soro lagi. Ah, udah deh, Pon jadi penari latarnya aja. Buset, penari latar. Emang acara dangdutan, pohon. Pohon, itu udah dari tadi nih dorong beduk. Ah, udah 3 tahun hidup ame beduk. Hah? Maksudnya mau Mila? Ya siapa lagi kalau bukan dia? Waduh, Pak, jangan ngomong beduk kenapa? Ini kan ada beduk 3. Nih 1, nih 2, nih 3. Kata Diza. Ayo deh, biarin aja dah. Pohon yang dorong. Yang penting kita semua apa? Happy. Ayo, ayo. Children, children, stop, oke? Om ada perlu dulu sama Po Uun. Po, kemana aja, Po? Menurut aja, saya udah keliling-keliling no dari sana. Eh, tahu-taunya ada di sini. Eh, wartawan matre, lo ngapain lagi kesini ya? Ah, lo disogokan 10 juta. Gara-gara duit 10 juta lo ngorbanin gue. Ah, Sabar, Po. Sabar. Saya disogok juga ada tujuannya, Po. Tujuan apaan? Apaan tujuannya ya? Eh, itu duit. Itu buat empok-empok juga. Empok kan udah 3 tahun nggak digaji. Nih, nih, kalau nggak percaya nih. Nih, 10 juta. Bukan 10 perak, 10 juta nih. Iya, ini beneran 10 juta nih, Bang. Bener, Po. 10 juta. Iya. Empok jangan ribut sama siapa-siapa ya. Hah? Ini yang tahu cuman Empok sama saya aja. Tenang, tenang. Semuanya ikut senang, oke? Besok kita jalan-jalan ke depan. Po Uun yang bayar. Eh, bocah, ayo berangkat sholat Id. Eh, Mon, mana lagi tuh bocah? Bebe, si Sobri, Be. Umi, Kenapa sih? banget sih. Bang Sobri ngompol, Be. Hah? Ngompol? Ih, ngoni-ngoni aja lu, ih. Apa, Bi? Lu ngompol? Iya, Nyak. Tadi waktu air ke kamarnya, kasurnya dilepek. Katanya semalam hujan. Gentengnya bocor. Hujan dari mana? Dari Hong Kong. Iya. Bener-bener lo ya, Bi, ya. Si aja ngompol. Kagak sari-sarinya ngompol. Eh, terus tuh kasur gimana? Lo diemin? Kagak lo jemur gitu? Kagak, Be. Malah dia balik tuh kasur. Bang Sobri pengen ngompolin yang sebelahnya lagi kali, Be. Iya, ini. Bener-bener lo ya. Sekarang lo belum mandi lagi nih. Orang udah pengen sholat Id juga. Tungguin ya, Be. Cepetan. Abis sholat langsung tuh jemur kasurnya ya. Mang enak, kita makan ketupat, dia sibuk bersih-bersih, Po. Iya, betul. Belum aja tuh ketupatnya, ayo ompolin. Iya, ketupat yang lo ompolin terus lo makan sendiri. Buruk lo. Babe, ini kan hari lebaran, Be. Kagak boleh marah-marah. Peace, Be, peace. Peace. Buruk udah cepet. Babe, wah kan hari lebaran, Be. Kalau mau ngomel, nada-nadanya jangan kenceng, Be. Kata-katanya aja yang keras, gitu. Contohnya bagaimana, Po? Begini nih. Contohin ya. Sobri, Babe kesel ame Sobri. Rasanya Babe pengen cemplungin lu ke sumur. Sekali lagi ngompol, Babe sunat, sunat, sunat 2 kali. Gitu, Be. Biar halus tapi kejam, gitu. Iya, aneh banget ngomelinnya. Aduh, gini kena diare di hari Lebaran. Aduh. Dir diare, ku ingin cerita sakit perutku karena ku ingin menjadi kurus. Tapi kini perutku melilit, terbaring di rumah sakit. Diareku, kau sungguh mengganggu. Denger ya, sebelumnya masuk dari kamar lo kedengeran suara soang lagi beranak. Aneh ya, di kamar pasien ada soang. Aduh, Nyak, kemari pengen jenguk Aye, Pan. Nggak lupa, ini kan juga Lebaran ya, nggak boleh cela mencela. Lebaran di rumah sakit. Ih, gimana sih, Mame? Kalau mau sakit, itu tuh jangan pas Lebaran, apa? Ih, comel lu. Eh, lu udah nelfon si Joni belum? Masih di darat apa udah di laut? Dia masih di udara sama burung walet. Pas. Kalau diteleponin HP-nya kagak aktif. Oh, udah 3 kali Lebaran, 3 kali puasa kok papi kagak pulang-pulang nih. Aduh. Sabar aja. Papi pulang. Ya. Aduh, Hani, Hani. Tambah lucu aja Hani. Aduh, nih anak-anak papi nih. Coba lihat mukanya. Mukanya kagak ada yang berubah ya. Tetep aja lucu ame imut. Nah, kalau nyak nih mukanya berubah nih. Berubah kayak siapa? Agnes Monica. Iya benar. Agnes mau digamparin bolak-balik. Lu menantu kurang ajar. Apa? Ya. Senyum aja lu. Aduh, Hani kangen. Eh, bukan Hani, Mila. Iya, Mila. Darling. Nama panjangnya Maya aja sampai lupa. Bukan Mila, Darling. Siapa lagi tuh Darling? Ih, lu tuh ya. Suami pulang bukannya disambut ame senyuman, malah disambut ame kecemburuan begitu. Eh, emangnya kagak kangen apa ame papi? Biasa aja. Lagian nanti kangenin juga nggak kangen. Suami imut amat sih. Kagak pantas, kagak enak deh. Sok manja. Justin, jujur amat sih lu ngomongnya. Udah deh, mending kita keluar aja ya. Biarin papi mami lo kangen-kangenan. Eh, tet, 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 tunggu dulu. Uang lebarannya mana? Oh, Papi? iya. Ah, gimana sih? Iya, nih. Iya, tenang dong ya. Nih, Nya, 1 juta. Nah, lo 1 juta gope-gope bagi 2 ya. Nih, ini 1 juta gope-gope ya. Udah. Ya, cukup dong, cukup ya. Asyik, kita jalan-jalan ya, Oma. Papi yang gangguin Mami. Eh. Jalan-jalannya kagak ame papi. Kagak ah, Pan udah dapet duitnya. Yang penting kan duitnya nih, ya kan? Dasar lo mata duitan lo. Mama, kita kemon yuk. Ayo, ayo. Ayo, gue Mama. Eh, jangan pulang ya. Kalau duitnya belum habis ya. Mami. Mam, mama cakep aja sih, Mam. Ini pipinya kayak bapau, Mam. Mam, lu jangan jutek gitu dong mukanya. Eh, bener nih, kagak kangen sama papi nih. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Saya minta maaf ya Pak RT, Pak Mumun juga. Kalau selama ini saya sering ngerepotin Pak RT. Kan saya sering komplain sama Pak RT. Ya nggak apa-apa, itu udah resiko aja jadi RT. Saya juga minta maaf Pak RT. Soalnya saya sering nyangkain Pak RT suka nyatutin buat bikin KTP. Iya, ini namanya fitnah nih. Gue maafin kagak, Mun? Kalau ndak dimaafin juga ndak apa-apa kok Pak RT. Kan tahun depan masih ada Lebaran, ya kan? Ya bisa aja. Gue juga minta maaf ya udah nyatutin duit bikin KTP lo. Ya udah deh Pak RT, kalau gitu saya permisi dulu mau bantuin istri saya, banyak pesanan ketupat soalnya. Oh, iya. Lagi Lebaran Pak RT. Iya, Assalamualaikum. waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh sini. Mimin, temen lo datang nih. Pak RT, ampau dong. Hah? Ampau. Ampau. Iya elah baru juga salaman diminta ampau aja nih. Pak RT kasih tuh ya. Tuh. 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 Masa cuma 1.000 Pak RT? Kagak ada perubahannya dari tahun kemarin. BBM sama harga tol udah naik. Lah, gimana pengen berubah? Orang cetakan barunya aja belum ada. Udah, terima aja yang tuh rezeki ya. Kita aja yang cuma anaknya kasih 1.000 doang, ya Be. Kenapa Mimin? Kesel. Lebaran nih lebaran. Kagak, Mimin kagak kesel. Nih Mimin tersenyum lebar biar dapat cuma 1.000 ampaunya. Iya, Po Mimin, tapi senyum Pok maksa. Kagak, kagak terpaksa. Tetap bahagia biarpun dapat nih duit 1.000 ya. Ibarat dapat air di padang pasir, ibarat dapat hujan di musim kemarau. Bye lo Min, ayo Mun, kita makan ketupatnya. Oh iya. Nining, ngomong-ngomong, Sobri mana? Ada noh di loteng lagi jemur kasur. Lebaran jemur kasur. Tega banget Bang Karli nyuruh anaknya kerja di hari raya. Bang Sobri ngompol. Tapi jangan bilang-bilang ya. Iya. Ntar dia mau. Iya. Lagi ngetawain apaan sih? Kagak. Tadi ada gosip. Katanya semalam rumah Bang Karli habis kebanjiran ya. Iya, banjirnya kan di kamar lo kan, Dri. Maksudnya? Ada dodol lagi nyalon, ada yang ngompol lagi pilon. Ini apa nih maksud pantunnya? Hah? Udah, daripada ada perang saudara, mending kita keliling kampung yuk nyari saweran. Ayo, asik nih. Assalamualaikum. Jadi nggak terakhir jalan-jalannya nih? Ya, jadi dong. Tenang aja, mumpung Pak Uun lagi kaya. Wes, belanja. Un, dapat duit dari mana lo? Ya udah, maaf lahir batin dulu dah. Jadi gini Bang ceritanya, Ayah dapat rezeki tuh dari orang yang nolongin Ayah kemarin. Nah, Abang Mempo mau ikutan ditraktir juga kagak sama Ayah? Ya nggak usah, lo aja sama anak-anak jalan-jalan ya. Ya udah, kagak. Soalnya kita pengen nungguin tamu yang mau lebaran. Oke, Ya udah, yuk cabut dah. Ayo, Mempo. Tunggu, Mimin. Mimin di sini aja bantuin Enya buat nyambut tamu-tamu yang pengen dateng. Waduhnya mau disambut pakai apa tuh tamu-tamunya? Mimin suruh nari pendek begitu. Ya, Pok, Bapak anak yang paling tua, perempuan lagi. Wajar dong buat bantuin Enya, ya Pan? Tapi nggak ngebersihin kasur yang bekas ompol itu ya. Ih, sekalian aja, Pok. Umumin di toa masjid. Iya, begini ya. Hai, Sobri ngompol, Sobri ngompol, Sobri ngompol. Aduh, ini hari lebaran, saatnya berbakti sama orang tua. Iya, ayo ikhlas kok ya. Dia pergi sono ya sebelum es siram. Tak dulu bentar, Min, tenang aja. Ntar Empo bawain oleh-oleh, oke? Oke anak-anak, are you ready? Yeah! Are you happy? Yeah! Let's go! Apa? Arya sedih. Pada hati-hati ya pegangan mainnya ya. Cucunya, Nek? Bukan, adek saya. Adek kandung? Iya. Berarti badannya aja yang kecil ya? Cuman mungkin udah tua juga sama kayak nenek. Emang kamu kira umur saya berapa? 60, 70, 80, kalau nggak 90. 27. Masa sih? Berarti saya harus manggil adek dong sama situ. Saya ini sebenarnya kelihatan tua ya, cuma banyak pikiran karena saya tuh ngurusin bisnis terus, biasalah. Wanita karir? Ya, tepat. Oh, kenalin. Oh iya. Saya Jerry, manajer arena permainan di sini. Oh, manajer ya? Aduh, kalau gitu lain kali ayo main ke sini bisa muter-muter.